Kɛjɛ kɔŋgbamɔ sɛɛ, ni ji Jufɔ, wɔyɛ nibii enyɔ ni no hu afeɔ Jufɔ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji mlitsɔɔ, aloo mliyatsɔɔ. Mɛni ji mlitsɔɔ? Kɛji abaakpeleke kpaa, aloo abaasɔle kpaa, ayɛ mli etɛ ni ayeɔ yɛ kpaa we. Agu hoofeemɔ, ayi joo, afee nɔ ko nɔ ko, shi mli etɛ nɛɛ pɛ ni gbɛ ŋmɔ akɛ abaayi. Klɛŋklɛŋ nɔ ji Lakpa diɛŋtsɛ. Nɔ ni ji enyɔ ji Akotia. Nɔ ni ji etɛ ji Koolo. Mli etɛ nɛɛ afi sɔŋŋ ni ayi, ni akɛ amɛ eyato yɛ Lakpa tsu lɛ mli. Esa ni akwɛ akɛ aleee nɔ kɛjɛ be ni akɛ amɛ yato nɛɛ, tɔtɔmɔ ko eba amɛ lo, koni abɛje amɛ, ni awula amɛ. Hewɔ ayajieɔ amɛ kpo kɛbaa kpatso lɛ shishi. Hewɔ kɛ agba kɔŋ ata, amlakui lɛ yajɔɔ amɛ, kɛkɛ gbɛkɛ naashi baafee ŋmɛji 4 mli lɛ, amɛ fɛɛ amɛbabua shi. Wulɔmɛi, wɔyei, Lakpa wulɔmɔ diɛŋtsɛ jɛmɛ, majiatsɛmɛi hu bataa shi. Ni abaafã amɛ kɛjɛ tsu lɛ mli etɛ nɛɛ, kɛ akɛ amɛ je kpo lɛ, ni abaakwɛ amɛshidamɔ, kɛ nɔ ko efite yɛ eko lɛ abaasaa. Kɛ agbe naa ni abaatsuu amɛ fɛɛ, kɛkɛ abɛje amɛ, awula amɛ jogbaŋŋ, nibii ni sa ni akɛwo amɛ fɛɛ afeɔ. Nibii ni sa ni akɛsha amɛ tamɔ tuŋ kɛ ayilɔ kɛ nibii fɛɛ, abaafee fɛɛ. Kɛkɛ awole amɛ kɛyakpasa shi. Kɛ akɛ amɛ yakpasa shi pɛ, ashi jɛmɛ. Nakai gbi lɛ yɛ La maŋ, kusum ko yɛ ni afeɔ lɛ nyɔɔŋ mli. Nakai kusum lɛ, mile jogbaŋŋ ni migbe amlakui ni yafeɔ kusum lɛ yi. Shi ejeee nii ni agbaa. Hewɔ mafo lɛ kuku yɛ gbɛ ko nɔ. Shi oti ni wɔkɛhaa mɛi leɔ ji, nakai gbi lɛ awɔɔ mla yɛ La, ni ji nakai Jufɔ. Mɛɛ be mli esa akɛ mɔ ko awɔ, because ejaakɛ minaa ko ni mɔ ko ni ele, ni ejɛ maŋsɛɛ ni eba, ni etsɔ kɛbatsɔ La maŋ mli, kɛtsɔ Yɛmoto Odoi We sɛɛ gbɛ, kɛmiiba ni ena akɛ mɛi komɛi kɛ prebi nyiɛ sɛɛ. Eba, afee tamɔ nyɔɔŋ teŋ, ni atswa 11. Mɛɛ be mli esa akɛ mɛi awɔ, ni mɛɛ be mli pɔtɛɛ ajieɔ nɛkɛ kusum nɛɛ shi kɛ be mli ni akɛleɔ naa? Yoo, leebɔ dumɔ, be mli ni midako lɛ, be ni abaatswa ŋmɛji 8, maŋ mli ejɔ. Ŋmɛji 8, 8 o'clock, maŋ mli fɛɛ ejɔ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, mɛi ayi ebafa yɛ maŋ mli, gbɔi efa yɛ maŋ mli, ni mɛi tee nitsumɔ aba, kpaako eyaatao nɔ ko ni eye. Hewɔ aŋmɛ gbɛ ni eyata baafee ŋmɛji 10. Shi be ni abaatswa kɛjɛ 9 lɛ, esa ni mɛi abɔi amɛnibii loomɔ. Hewɔ mɛi ni hɔɔ niyenii kɛ nibii yɛ gbɛhe lɛ, kɛjɛ mɛi komɛi, kɛjɛ ŋmɛji 6 pɛ amɛbɔi amɛnibii too. 8, 9, 9 kɛ fã, esa ni agbɛnɛ nyɛshi. Ejaakɛ kɛjɛ ŋmɛji 10, kusumfeemɔ eje shishi. Hewɔ bɔ ni eka shi nɛ. Agbɛnɛ kɛ eshɛ nakai ŋmlɛtswaa, asafoiatsɛmɛi nyiɛɔ maŋ mli fɛɛ koni amɛhɛle mɛi ashi. Akɛ shi be eshɛ, nyɛshia. Ahiɛ amɛshihɛlemɔ aahu kɛyashi amɛbaashi. Kɛkɛ amlakui lɛ bua amɛnaa yɛ kpatso shishi, amɛbaaje amɛkusum lɛ shishi. Kusumfeemɔ nɛɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ, eji teemɔ mli, jeee nɔ ko gbonyo afeɔ. No pɛ ji nɔ ni manyɛ mawie, jeee nɔ ko gbonyo afeɔ. Shi aba jɔɔmɔ aha maŋ, shi yɛ he ni anyiɛɔ kɛfeɔ, kɛ gbɛ nɔ ni atsɔɔ ni akɛfeɔ lɛ. Mɛi wie nibii srɔtoi srɔtoi ni amɛmiitsɔɔ nibii komɛi ni afeɔ ni ebɛ mli. Kɛjɛ be ni mibada ni ebabote mli, ni mina akɛ shi nibii ni wɔnu ni awieɔ, jeee nakai ni. Shi etsɔɔ wɔkusum lɛ bɔ ni ejara wa eha, the rich culture of our people. Ni nibii komɛi esa ni akɛto ni mɛi akale wɔnɔ fɛɛ nɔ. No ji leebɔ dumɔ. Ni leebɔ dumɔ agbeɔ naa baafee leebi nɔyaa ejwɛ mli kɛ atee lebɔdumɔ, nakai be mli agbeɔ naa. Tamɔ bɔ ni obi akɛ, kɛha kɛ mɔ ko miiba ni eleee lɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ, he pɔtɛɛ ni kokroko mli pɔtɛɛ ni afeɔ kusum lɛ ti bagbeɔ, abɔleɔ shi moŋ dani aba. Shi he ni oti lɛ bagbeɔ, akɛ polisifoi adade barricade mamɔ shi. Hewɔ kɛ oba po lɛ, no baatsɔɔ bo akɛ ohiɛ tsɔne. Loo nyɛ no baatsɔɔ bo akɛ nɔ ko yaa nɔ. Agbɛnɛ kɛ obote maŋ mli, no ona akɛ maŋ nɛɛ mli lɛ mihiɔ biɛ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, jeee nako kwraa, he fɛɛ jɔ ni ona mɔ ko lɛ, esa ni obi ohe nii akɛ shi mɛni yaa nɔ, ni oku osɛɛ. Hewɔ kɛ oshɛ Nɔkɔtso lɛ shishi, obaana akɛ barricade ema jɛmɛ. Kɛ obashɛ Olympia gbɛ, barricade ma jɛmɛ. Kɛ oyashɛ police station, barricade ma jɛmɛ. Kɛ oshɛ Latɛnu jɛmɛ gbɛ, atsiɔ. Hei nɛɛ ji he ni mɛi nyɛɔ amɛtsɔɔ kɛboteɔ maŋ mli, ni atsi jɛmɛ. Hewɔ kɛ okɛ tsɔne ba, esa ni oyɔse ni oku osɛɛ. Wulɔmɔ baaba shwie shi ni ekɛba jɔɔmɔ dani aje nitsumɔ shishi, nɔ fɛɛ nɔ afee omanye mli. Kɛ egbe naa, agbɛnɛ shikpɔŋ he ni abaajo yɛ ni abaafee kusum lɛ fɛɛ yɛ, Lakpa wulɔmɔ, eblɔ ni ehiɔ, ekɔɔ ni ekɛkpalaa jara mli, ekɛ blɔ naabu esaaa shi. Shi ehiɔ yɛ kɔɔyɔɔ mli tamɔ ekɛmiikpala shikpɔŋ kɛmiiya. Enɛ edamɔ shi kɛha muji ni ekpala yɛ gua mli, koni jɛmɛ afee krɔŋŋ dani eya ni efeɔ nakai nii aahu kɛyaa wɔko lɛ naa ni eyaboteɔ mli. Kɛkɛ eku esɛɛ, kɛkɛ etee, kɛkɛ eba, nakai shii etɛ. Okay, efeɔ nakai kusum lɛ shii etɛ. Shii etɛ, eyaa ni eba. Ebaaya shii etɛ, ebaaba. Kɛ etee shii etɛ ni eba, agbɛnɛ ebaaya mli etɛ ni mamɔ shi ni amlakui lɛ damɔ sɛɛ, ni ebaatsɛ lala, ebaatsɛ kpaa lala ni ala aha lɛ. Oh, okay. Hewɔ joo lɛ bɔ ni ayeɔ lɛ ji kɛ etsɔ lala, La kpaa joo lɛ, aloo mli lɛ, lɛ kɛfee amɛ fɛɛ, atsɛɔ lɛ Nii Kakadaŋ. Hewɔ ekɛfee amɛ fɛɛ, ni Akotia, gbɛi kɛ tia, eyɛ kuku, hewɔ ahiɛ lɛ, ni kooloo lɛ ji eŋa, kɛ ona eda, shi eyɛ lukutuu. Hewɔ La kpaa baafɛɛ gbeiaŋ, ni Akotia baahere nɔ, kɛkɛ ekɛha kooloo, kɛ kooloo ebɔi nɔ shwiemɔ. Hewɔ be fɛɛ be lɛ La kpaa first, kɛkɛ wiemɔ lɛ tee Akotia ŋɔɔ, kɛ Akotia kɛha kooloo. Shi kooloo gbɛi kwɔ fe amɛ fɛɛ. Hewɔ joo lɛ ni ajoɔ, kooloo lɛ ji nɔ ni akɛfamɔɔ naji lɛ, akɛ lɛ gbɛi kwɔ ni onu. Bɛ kɛ oshi no toi akɔ, ejeee tɔmɔ. Kɛ ekpala jara mli eta ni eba, eyɛ joo ni ejoɔ, atsɛɔ lɛ Sisaji Ajo. Ehiɔ nɔ ko yɛ edɛŋ ni mɛi tsɛɔ lɛ Jiŋlɔ. Ekɛ enine jurɔ hiɔ. Ni ekɛ enine abɛku joɔ. Ni nakai joo lɛ, kɛ ayi mli aha lɛ, etsiɔ ni ekɛyaa hiɛ nɛkɛ. Kɛkɛ eba sɛɛ, eyaa hiɛ shii etɛ kɛba sɛɛ, eyaa hiɛ shii etɛ kɛba sɛɛ, nakai. Atsɛɔ lɛ Sisaji Ajo. Shwɛmɔ ni ashwɛ fɛfɛo nɛɛ, ni jemawɔji ba, sisaji lɛ hu eba wɔteŋ. Ni asumɔɔɔ ni sisaji lɛ abawo wɔnaji ateŋ be ni wɔna miishɛɛ ni wɔmiijo. Hewɔ ashwɛɔ amɛshwɛmɔ ahaa amɛ klɛŋklɛŋ, ni amɛjo, ni amɛshi wɔteŋ. Hewɔ awoɔ sisaji ajoo lɛ ni akɛ amɛ joɔ. Wiemɔ kɛɛ blema ko lɛ, ona he ni Lakpa We yɔɔ, eyɛ gɔŋ nɔ, kɛ ojɛ Klanaa eyɛ gɔŋ nɔ. Ni be ni amamɔko tsui lɛ, kɛ odamɔ shi lɛ, ona he ni ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Tsaado lɛ, ona jwaa mli. Ona he ni afee gɔɔ yɛ. Tsaado lɛ ni yɔɔ Tsui fɛɛ sɛɛ. Sɛɛ. Okay. Kɛjɛ gɔɔ, ona jɛmɛ. Ni gɔɔ, he ni afee gɔɔ yɛ, ni ona. Ni blema ko lɛ, akɛɛ ni tsui lɛ faaa ni ona jɛmɛ, kɛ awo sisaji ajoo lɛ, eyɛ gbeyei. Akɛɛ kɛ okwɛ, ona sisaji lɛ wo futaa ni amɛdamɔ jɛi ni amɛmiijo. Shɔŋŋ nakai. Obaana amɛ yɛ tsei amli yɛ shɔŋŋ ni amɛmiijo. Ni tsɔɔ akɛ awo amɛ joo lɛ, kɛ agbe naa ajie amɛ yɛ wɔteŋ. Ebaafee gbeyei, gbeyei, gbeyei nɔ ko yɛ. Hewɔ akɛɛ blema amɛmiikwɛ kwraa ni amɛmiikwɛ sisaji lɛ miijo yɛ shɔŋŋ. Kɛ akɛ amɛ gbe naa pɛ ajie amɛ mli. Kɛkɛ agbɛnɛ Lakpa wulɔmɔ ebawo lɛ joo lɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ ejo. Lala ni lɛ baaha ni ala lɛ, kɛkɛ ekɛjo. Ni ejo lɛ, ejo kɛyaa hiɛ. Kɛkɛ amɛ, kɛkɛ awo joo lɛ, kɛkɛ ejo kɛtee, ejoɔ nakai aahu kɛyaa. wɔkoo lɛ mli. Kɛ ebashɛ jara mli lɛ, agbɛnɛ kɛkɛ, obaakɛɛ agbɛnɛ ebaafee show. Bɛ joo lɛ ni ejoɔ nɛkɛ ejo kɛ miishɛɛ. Ni afeɔ nɛkɛ nii nɛɛ shii etɛ. Kɛ egbe naa, kɛkɛ maŋtsɛ, kɛ maŋtsɛ yɛ, maŋtsɛ baaba jo. Bɛ shii etɛ joo lɛ, kɛ ejo klɛŋklɛŋ nɔ, maŋtsɛ baaba jo. Maŋkralo baajo, shikiteli baajo. Kɛkɛ atee aba, kɛkɛ amɛbajo, amɛ fɛɛ amɛbaaya nakai shii etɛ. Kɛ amɛgbe naa, kɛkɛ agbele gbɛ aha maŋbii lɛ. Be mli ni ebaajo nɔ ni ji shii etɛ nɔ, no akɛɔ akɛ La Kpɛ̃ ekpee yoo. Nakai be mli ni ejoɔ fɛɛ, maŋ mli lɛ mɔ ko bɛ gbɛ ni ebaajo kpaa. Shi kɛ ejo nɔ ni ji shii etɛ nɔ, La Kpɛ̃ ekpee yoo lɛ, tamɔ nɔ ko ni afɛle maŋbii lɛ ni akɛɛ time eshɛ nyɛjoa. Kɛ ejo shii etɛ nɔ nɔŋŋ, kɛkɛ etsɛ eshwã yɛ maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ kwraa miijo. Nakai be mli ni onaa ni akɛɔ akɛ ashaka. Mɛni ji shakamɔ? Shakamɔ, eji awaawaa atuu ni wɔfɔɔ wɔhe kɛ wɔkpe. Minyɛmi, afi etee, eyabɔle eba. Mɔ ko ni ole lɛ ni okɛ lɛ kpeko kɛjɛ nyɛsɛɛ ni aye afi lɛ. Shi ŋmɛnɛ eba, loo eja akrowa eba, ni okɛ lɛ kpe. Onyɛmi, afi sɔŋŋ nɛ, kɛ wɔjo kpaa kɛkɛ mɛni, mibafɔ bo atuu akɛ afi eba nina wɔ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ akɛtsɔ nɔ kroko. Oblahii kɛ oblahii abii, kɛ okwɛ ni ni akɛ bo kpe ni amɔ ohe, abaaku ohe aha bo. Kɛ nuu momo ji bo bɛ, ona amane. Bɔ ni nii lɛ yɔɔ lɛ ji, mla ŋmɔ akɛ obaanyɛ ni mɔ fɛɛ mɔ ni okɛkpe yɛ maŋ mli lɛ, kɛ okɛ lɛ kpe obaafɔ lɛ atuu. Shi kaafee nɔ ko ni afee ni kɛ oba ni mɔ kɛɛ oo daabi, misumɔɔɔ ni obaafee, esa ni oshi lɛ. Kaamɔ mɔ ko hu ni ogbala lɛ by force ni tamɔ otao oku ehe. Lɛ kɛ mla mɔ bo lɛ ekɛ bo baaye. Eyɛ miishɛɛ akɛ shi kɛ wɔ fɛɛ wɔmiifee lɛ gbɛ ni ja nɔ, mɔ ko po ekɛɛ akɛ shi mikpɛlɛŋ. Shi gbɛ nɔ ni wɔkɛtsɔɔ nɛ. Kɛji Lakpa jo nɔ ni ji shii etɛ ni etsɛ eshwã yɛ maŋ mli nakai lɛ, ayaa ni ayajɔɔ he. Kɛkɛ no ji klɛŋklɛŋ nɔ, kɛkɛ aku sɛɛ aba shwane mli, kɛkɛ abatsa nɔ. Lɛ hu bɔ ni ajo lɛ, Lakpa wulɔmɔ baajo, maŋtsɛ baajo, maŋkralo baajo, shikiteli baajo, kɛkɛ atee ekoŋŋ nakai shii etɛ. Kɛ agbe naa, kɛkɛ agbele aha Owa wɔyei. Nakai be mli lɛ, Owa wɔyei fɛɛ baabote jara mli, kɛkɛ amɛbɔi joo. Shi ahiɛ joo nɔŋŋ kɛkɛ amɛbɔi shiyimɔ. Be mli ni amɛyi shi lɛ, Lakpa ewɔyoo lɛ, ni ji Ataa, elaaje amɛteŋ. Lakpa efã lɛ kɛshi amɛteŋ. Ekɛ wiemɔ yaha lɛ kɛha afi lɛ. Hewɔ ale he ni eyɔɔ. Abaabɔi lɛ tɔɔmɔ, be mli ni wɔyei lɛ bɔi shiyimɔ. Obaana anyiɛ maŋ mli ni atao lɛ Ataa. Ni kɛ eshɛ he ko ni ana lɛ, onuɔ ni awoɔ lala, bɔ ni mɛi tsɛ awili. Bɛ agbala lɛ ni eba, kɛ eba, ekɛ wiemɔ baha, kɛha afi lɛ. Nakai be mli lɛ, ni wɔyei lɛ yɛ jara mli lɛ, onaa mɛi komɛi ni amɛwula amɛhe, amɛyi pii, gbekɛbii onukpai, ni ahiɛ tsei. Ni ajoɔ foi kɛbatsɔɔ gua mli. Mɛni, amɛyi mɔ ko? Tsutsu ko baakɛɛ ekolɛ amɔ bela loo bishi. Shi amɛwoɔ foi kɛbɔleɔ maŋ mli, kɛkɛ amɛkɛbatsɔ gua mli, esa amɛna akɛ amɛbaagbele gbɛ aha amɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni nii mli etsi abaagbele gbɛ aha amɛ. Namɛi ji nakai mɛi? Atsɛɔ amɛ Agbumintɛbii lɛ. Ni amɛyɛ amɛmaŋtsɛ. Hewɔ mɔ ko baabi akɛ, namɔ ji Agbumintɛ maŋtsɛ? Ni mɛni ji enitsumɔ? Enitsumɔ fɛɛ damɔ Hɔmɔwɔ shɔ pɛ nɔ. Blema ko lɛ, maŋ bɔ ni onaa lɛ, koo kɛ nibii yɛ mli, ni anyɛɔ atutuɔ amɛ yɛ, mɛi nyɛɔ amɛjɛɔ sɛɛ kwraa batutuɔ amaŋbii. Ni kɛjɛ he ni maŋtsɛ yɔɔ, kɛji Kwei jio, Abese jio, kɛ eshi blohuŋ mli ni eya kpawo lɛ, gbɛ yɛ mli diɛŋtsɛ. Ni efee tamɔ eshi maŋ efɔ shi. Ni he ni Lakpa yɔɔ ni afeɔ nii lɛ, efee tamɔ koo mli. Hewɔ kɛ maŋtsɛ shi maŋ mli lɛ, namɔ eshi esɛɛ eha? Hewɔ maŋtsɛ toɔ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Agbumintɛ maŋtsɛ. Ni kɛ maŋtsɛ baashi ni eya, eyasɔle kpaa, ni eshwie sɛɛ eha Agbeminte Maŋtsɛ. Hewɔ lɛ, nakai gbi lɛ eyeɔ maŋtsɛ. Lɛ ekwɛɔ sɛɛ. Tamɔ president bɛ ni eshwie sɛɛ. Ɛhɛɛ. Hewɔ kɛji eshɛ be ni nifeemɔ fɛɛ ba naagbee, tamɔ ŋmɛji 6 be mli lɛ, amɛjeɔ shishi kɛjɛɔ ŋmɛji 4. Agbeminte lɛ, eyɛ lɛ hu ewebii ni ekɛ move-ɔ, amɛji mɛi ni ona ni amɛyaa amɛbaa, amɛyi fa. Ni ashi lɛ ata he ni maŋtsɛ kɛ lɛ ta. Hewɔ amɛbɔleɔ shi amɛkwɛɔ akɛ shi eshɛ be ni maŋtsɛ baagbe naa ni eba lo. Kɛkɛ abakɛɛ lɛ akɛ wɔtee, eshwɛ fioo. Kɛkɛ abɔle shi, kɛkɛ aba, abakwɛ akɛ maŋtsɛ miigbe naa lo. Hewɔ eyɛ he ni kɛ amɛshɛ ni amɛna wɔyei lɛ shɛ pɛ ni Ataa eba, kɛkɛ amɛkɛɛ lɛ akɛ agbe naa. Hewalɛ ni maŋtsɛ kɛha bo lɛ, wɔku sɛɛ ni okɛha lɛ koni ekɛba maŋ mli. Obaa hand over baton nɛɛ ni ekɛha bo lɛ, oha lɛ. Ejaakɛ maŋtsɛmɛi enyɔ nyɛŋ hi maŋ mli. Kɛ lɛ hu eba ni ena bo lɛ, bɛ nyɛ enyɔ nyɛyɔɔ maŋ mli. Hewɔ bɛ, amɛbaatere lɛ agbɛnɛ. Agbeminte Maŋtsɛ. Bɛ amɛlɛ lala. Kɛkɛ amɛkɛ lɛ ba kpatsu lɛ shishi. Kɛ ebashɛ shi lɛ, ni ebaajo, ekɛ maŋtsɛ baajo, kɛkɛ afua maŋtsɛ. Ni tsɔɔ akɛ ekɛ hewalɛ eha lɛ. Kɛkɛ maŋtsɛ kɛba maŋ mli back. Agbeminte Maŋtsɛ egbe enitsumɔ naa. Nakai be mli lɛ ŋmɛji 6 pɛpɛɛpɛ agbe nifeemɔ naa. Ni ji Shɔ. Ni ji Shɔ. Hewɔ kɛkɛ wɔkɛ Hɔmɔwɔ Shɔ eba naagbee.